together with Bloomberg, we measured the quality of air. And one of the worst places for quality of air was this place. And we know that transport is one of the causes of it. And so we need to change the way we move around. Aujourd'hui, on est vraiment au cœur de Bruxelles, un endroit extrêmement utilisé par la voiture, et en l'occurrence ici avec une œuvre d'art participative. Nous récoltons tous ces témoignages qui vont être traduits en langage mort de la part des gens du foyer C'est là avec qui nous travaillons. C'est un foyer donc qui accueille des demandeurs d'asile. C'est le sujet en fait de notre présence ici, de pouvoir proposer un autre usage de l'espace public que celui prioritairement à la voiture. Now instead of having a lot of car lanes, we have place, we have art, we have now people meeting here, and so the quality of air will also become better on this place.